Ito po ba, Ma'am Rosalie? Yung maroon sa likod, patingin. Sige, Ma'am Jen, wait lang. Ma'am Rosalie, ito po ba? Jen, ito. Ito lang maroon sa likod. Ayan siya. Malaki. Mahaba. Model kedua dia tangannya backbending. Model ketiga. Nah, model satu kan. Sige, Ma'am Jane, wait lang. Ma'am, ano? Mau model yang Ito yun, yung maroon. White yun. White daw yun, sabi ni Ma'am Rosalie. mau model Ano, Ate Sol? White daw yun. Ito nga yung pinapakita ko sa iyo kanina. Yang ada kayak gini lagi. Ay, Ibang color lang. Yan ang message. Ma'am Rosalie, ito daw po, sabi ni Ate Sol. Pinakita ko na to. Oh, warna coklatnya cantik banget guys. Coklatnya bagus banget. Sige, Ma'am Jen. Ma'am Rosalie, ito daw po, sabi ni Ate Sol. Ito lang daw po ang may sleeve. Kalau mau di-try boleh biar aku try. Ini kita kebagian yang lengan panjang banget. Sis, yung long sleeve red, may color. Color. May ibang color. Yan na nga. Ah, siya nga. Ibang kulay lang yung kanina. Ma'am Rosalie, ang code nun ay... Piling ko, Ma'am Francis Tasha. Sige, Ma'am Jane, wait lang. Tapos ko lang ito kay Ma'am Francis. Bentar ya, weh. Sorry ya. Ma'am Francis Tasha. Ano? Ako na nag-live, Ma'am. Ma'am, Tasha, XL. Tasha, Ma'am Francis. Ang code nito, Ma'am Francis, ay 960. Colors available is black. 960 black. Keberadaannya tuh lokasinya harus di Indo. Maksud aku kalau yang ngapain di HP mau nanti diarahkan ada dari sini. Ma'am Francis, colors available. Black. Blue. Blue ba to? Purple. Blue. Choco. And pink. 570. 570, Ma'am Francis. Kasha up to XL. Ito, Ma'am. K01 white. K01 lavender. K01 taupe. K01 beige. K01 maroon. And K01 blue. K01 ang code nito, Ma'am, ha? Ini K01. setelah ditarik dia 84. Setelah ditarik sampai 130. Yan, nahulog na. Sebelum ditarik dia 84. Ini warna lain warna. Ma'am Christine Dayahan. Panjangnya Dandipi. 230 yellow and olive. Yours po. mau aku ambil nggak warna-warna ini? Ada satu lagi hitam tapi lagi putih. nanti aku kasih ya. Dia lengan pendek. Ini pun cantik. Nanti Iya, aku spill ya. putih. BW-nya Nah, yang ini sama mau warna nggak? kunyit ya. Warnanya ada warna pink Sama ini. all colors. Ini Warnanya navy. ada warna Ini navy pink. sama biru sama nih warna kayak tadi. Ada warna hitam, Biru sama navy. ada navy. May ibu kan itu? Ada navy sama ada warna krim. Ma'am Jen, si K01 po is 610. 610 si K01. Dan kita mau pegang. Nah, Kak, ini yang aku pakai warna olive. Lihat, Ma'am Jane, Ma'am Jane Arcelia, yung hinanap mo, Ma'am, binibidyohan ata ni Ma'am. tapi nggak mau Ma'am, Ada kayak gini. nggak mau kepak. Oh, Oh, mamaan. ada yang kayak Ini gini. olive. Ini Wait lang, message ko. maroon. LD sebelum ditariknya LD nya Yang kecil. ini 3 warna. Hindi sila, Ma'am, nanonood, oh. 3 warna doang. Maantot. Ambil. Warna apa? Ayo. Olive, yang aku pakai olive. Kalau mau dicoba warna lain boleh. Ini maroon, ini hitam. Hitam, maroon, olive. Olive, maroon, hitam. Bawahnya banyak. Ma'am, yung kay... Oke. Sige, mamaan, i-forward ko. Papa-message ko agad sa'yo ngayon. Wait lang. Tidak ada banyak. Atau mau yang mau ini? Ada nggak? Yang ini baru ya.
Walay nanonood ka ba? Kaya gini nga ka. Yang double zipper Ini ka. baru sayang. Sering kali masuk kayak lari ini ke dalam mereka. Nah, Ini enggak. Nah, kan masuk lagi kan. yang ini new ya. Yang kakak pakai tuh Oh, merah baru. tangannya kayak gini, yang ini new Beb. Oh. Nah, Beb, yang kayak gini mau iya. Yang ini mau nggak tapi yang pakai? ada kerannya sih. Hah? Nanti kita tengok ya. Ayo, Ini sayang. Kak, sekalian kamu warna apa? Dia ada Kak, berzipper. Mar? Yang Kak, sama Mar. dia segini. Biar kita pindah ke model lain lagi. Mau model yang ini apa mau yang satunya? Mana? Oh iya udah. Ya. Keluarga. Biasa kan sekarang lagi kayak gini ya. Itu lagi. Nggak mau yang ini, baca skill yang lain. Yang kepang ini. Mau yang ini, skill warna. Ini bagus. Biar aku tuh, spill warna-warnanya ya. Kak Rosa. Tunggu Yang ya. ini juga ada weh cantik Orangnya kayak gini. nggak ada. Dan ini juga cantik kayak gini. Oh, Tadi Nah. kan aku bilang harganya nih spill berapa warna, ya? ayo biar aku spill warnanya, Beb. Tunggu ya Kak. Udah lama hanya mahal celana shop lagi. Gila. Biasa 180, 185 gitu aja yang ada gawe itu. Oo, ma'am. Ipopost niya yung ano, yung binivideo niya. Ipopost niya po yun, ma'am. Tunggu ya Kak, belum ada orangnya. Meron pa ate. Ay, Tugan-tugan. No, sana ujo. Ana, ito. si Z, meron pa kayong gusto? Anong oras na te? May live tayo sa Peony, ma'am ha. Nag-ano na ako. Nag-posting na ako mga sis. Warnanya ada warna. Alas 3? Pwede na siguro ano? Alas 2, bukas babalikan natin to. Mga sisis, meron pa. Marami akong posting mga sisis. Ang dami ko pang hindi na-flex. Ganda na to. Ganda din na to mga sisis. Dadalawang kulay lang po. Dami kong for posting mga sis. Para lang meron tayong naka-inbox na for posting. Ada ganda din ito. Kak Rosa dipincut ya sayang ya. Ada warna baby blue Mau Kak, mau yang sama ada warna pink. Mga sis, gusto nyo pa? Babalik ako tomorrow para straight tayo hanggang start ako ng mga, kahit late hanggang alas 8 tayo dito ng gabi, okay lang mga sis. Para meron lang kasi akong live later sa Peony, mga coordinates na premium sis. Yun, may live tayo later ma'am ha. Tomorrow, hindi pwede pala tayo Friday Pinchaya. Oo. Para dito muna tayo mga sis. Dito sa suot ko, ate tanong mo nga, maganda naman yung colors na available. Ate, suot ko. Tanong mo kung magkano. Gusto nyo pa ba? Mga sis? More pa. Ang dami pa actually. Si sis, ang dami pa. Oh. May mga ganito pa. Oh. Hindi ko to na-flex pa. Tay, pera mo ko ng na ating charger. Nilalobat na yung phone ko. yang olive tadi cuma 170. Cuma 170. Ay, hindi ito magkakaigi malalaglag. More pa, sige. Sige, wait lang. Hindi pa tayo nakapag-flex ng mga yung mga cardigan. Nakalagay nude, beige, Ay, black. gagamitin na pala. Ada sayang, ada saya sampai XL. Kuha ka ng isa dun, Toy. Buhat ka lang ng isa. Pabiglang Okay, sa suot ko mga sis, ate, magkano to? Ya, yang ini ada di warna navy, mana lagi? Biar aku ambil warna-warna. Ini navy yang aku pakai navy. Hindi magkaintindihan. One more. Ada di tas. No. Dalawang kulay lang to.